ambiri amafunsa kuna kuti ndi chifukwa chani simugwirizana ndi Kamandevu. Kungoyankha pomwe chiduli munthu ameneyu ndi wajera. 2019 anapangidwa hayala ndi Malawi Congress Party, anali mugulu la maloya amene amachita mademo ku judiciary. Boma lidasintha, ambiri mwa maloya amenewa anapasidwa maudindo mu Tosa Alliance. Mukhoza kuona kuna kuti mu zaka 5 za Chakwera kwachitika zambiri. There was corruption everywhere. Azikwanji dziko simayenda bwino. Kodi Alex Kamangira Zoba anali kuti anangobwera ndiwamba kulankhula nkhani ya majaji, and moreover majaji amene amayankhula nawo it was personal hatred. Amachita kunena kuti anthu amene wa namba anawo zakuti namba anawo zakuti. So kwa munthu oganiza bwino, is that fighting corruption for the nation? No. Frank Mbeda anali bwana wake. 2019 Frank Mbeda amayimira Professor Mutharika pa mlandu wa chisankho. Iyeyo anali ku Nsewu kuchita mademo olimbana ndi professor. Nthawi yonseyi palibe kudzudzula Frank Mbeda chifukwa anali mboma. Iye ndi wa Malawi Congress. 2025 Professor Mutharika wangoyenda chisankho akubwera alikwamba kumadzudzula kuti ayi Frank Mbeda this, Frank Mbeda that. Anthu ambiri amene iyeyo akudzudzula ndi chipani cha DPP. You can see he's blaming Gangata, Joseph Mwanamveka. Akuti ayi a Joseph Mwanamveka abandalama za hotelo. Ola kwako ndakhala ndikunena kuti wisdom is superior to education. Munthu ameneyu akunena kuti ali degree, koma sakutha kusiyanisa pakati pa pay as you go komanso contributor fund. Zungonesera kuti ndi bulutu. 2015 Minister of Finance anali Gudo Gondo. 2015 pamene timagulisa Malawi Savings Bank, nduna za chuma imene agulisa bank ni Gudo Gondo. Koma every day this useless lawyer akunena kuti Mwanamveka anagulisa bank. 2015 Mwanamveka anali Minister of Trade. He was not Minister of Finance. So amene agulisa bank ndi Gudo Gondo. Tafera kai Nyamata. HRDC ndika branch kama Congress Party pamene amamulira Chakwera. HRDC inali cheti kwachitika maskando mdziko muno, fertilizer kudwa butchery, anyamata azikwanje mabiliyoni anasowa, koma HRDC inali cheti. Alex Kamandevu Zoba ndi member wa Malawi Congress Party akumauza anthu kuna kuti ayi ine ndilibe chipani. You must be very stupid. Munthu ameneyu aliyense akatsutsana naye akunena kuti ndi wa corruption. Okay, that is fine. Bakiri News TV imene apoera simabisa amasapota chipani cha Democratic Progressive Party. Iyo masapota chani? Ukona wauza Malawi because you have an interest. You cannot hide from that. Nde ukubwera pano ndikumana kuti ayi Bakiri News TV is corrupt. Okay, that is fine. Ine ndo DPP. Iwe ndo chipani chani? Because you cannot lie to Malawians. Tinali HRDC dziko muno imene akuti libe chipani. 2020 tinawaona kuti ndi Malawi Congress. Iwo Alex Kamangira 2019 unali mugulu la maloya amene amachita mademo kulimbana ndi professor. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. He will say Mwanamveka bandalama za pension. Today Gangata wa bandalama, Chisai wa bandalama, Frank Mbeda this one. Okay, ndapereka umboni. Frank Mbeda ana bandalama za hotelo mutani akuti ayi 2015 anayendi mwandu wa kuloku umene ndi umboni. Okay, Mwanamveka bandalama za bank mutani akuti ayi Mwanamveka ni Minister of Finance, ndalama pamezi matuluka amadziwa. Are you serious my friend? There are two types of pension fund. Pay as you go ndimene amayang'anira Mwanamveka. Contributor fund imang'anidwa ndi fund managers. And ndalama zatuka kumene koko. Mwanamveka is not responsible. Koma akulu awawa amaoneka kuti anapita school koma sadziwa kanthu. Ndiye akuyesa kuna kuti this is pay as you go. Koma ndakhala ndikunena pano kuti there are two types of pension fund. Pay as you go amang'anira ndi Minister of Finance. Contributor fund ndiye padera. Public Service Pension Trust Fund ndi company yapadera. Minister of Finance is not responsible. Chabwino Akamangira tipaseni umboni. Mwanamveka anatusa ndalama motani sakufotokoza.
akungoti aya amene Minister of Finance akuyenera kudziwa kuti ndalama zathu iwe Reserve Bank isinadziwe Minister of Finance akanadziwa bwanji. In addition to that, akunena kuti Gangata waba ndalama za hotel. Gangata is the Minister of Sports and the Minister of State. Ana tusabaki ndalama zimezi. Can you explain? You hate him. That's what you say always. Ndiya imadandi Gangata sindizalwa kuti Gangata kale president. Okay. Chimejo ndisaho ja Malawi. Si wamene omanena before September kuna kuti sukufuna kuti Professor Mutharika akale president. You are saying that all over kuti iwe sukufuna kuti Professor Mutharika akale president. And today he's the president. Now you don't want Gangata to be the president. Are you the voters? Do you vote? You don't vote. You are an idiot. Oh, that's fine. Then you are saying Gangata is a president because you are an idiot. You must be very stupid. If you are allowing Gangata as a president, you cannot tell us what to do. Dimalize ni mawa. Veteran dimalize ni mawa. Olowina afuna safune tibibi mboma sidani kwa simwere. Ndiye kuchokera pa zimene adalengezazo zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndiwowa. Akawina mnyumba mwa amanu koma osati ku Malawi ayi. Zimene zosizitheka ayi.